Men, men, men. Paman Anom dija lakuna sing ada tangkil. Ampurayang pisan, Paman, duéné kasép rauh tangkil nggih, Palungguh Cokor I Déwa. Duaning titiang diwau ngebah pekayan majeng ring kaula duéné. Lantas, pacang nyanggra yadian Palungguh Cokor I Déwa. Laksamang yén gelah, Paman. Mirib tondén kadi rasa liwat awuku peparumané ané malem. Né jani buin adaksara gelah naut-nautin Paman ajak tadi. Tusing ja ada lén. Ulian ada pikobet kayun gelahé, Paman. Abesik, unduk karyané di puri, ané kabaos tambur nawa gemah. Ané dahat ring pingit, langah anaké nyidang nglaksanayang yadnyané. Unduké sing ja ada lén, ulian adané biyuta dini di puri, 15 tiban ané sugih. Ida Beli Agung gelah kasedayang dini, Paman. Kéto masih Ida Sang Ratu Prameswari nedeng muput ageng. Matilar uling di puri. Teka jani tusing ada maorta. Nepi kobet gelahé ané kaping kalih. Né pamekas, yadi rabin gelahé. Kadi rasa tan jenek aturu, tan jenek alungguh, kosekan sajeroning pikayun, né pamekas yadi. Lautang, lautang adi ngandika. Ngamitang lugra titiang Ratu Beli Agung. Paman, Paman Agung. Kéto masih Paman Agung. Patut pesan kadi wecanan Ida Sang Prabu. Nyap-nyap kayun gelah. Pikayunin inggih putran gelah. Sané kautus ngulati daging jagat. Sajeroning tigang rahina. Né suba liwat joh kadi semaya putran gelah mawali ka puri. Suba pitung rahina jani. Tusing masih ada rauh. Dahat sangsaya gelah Paman. Patuh masih kayun gelah, Paman. Tusing ja rabin gelah dogén ané sangsaya. Bilih-bilih karyané suba ngancan-ngancan maekang, Paman. Wit pradé ada kéngkén-kéngkén lantas putran gelahé. Pastika cacat karya. Méh-méhan buung gelah makarya. Duaning yadnyan Palungguh Cokor Déwa karing tenaga. Tur maning pingit sakadi palingan Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin Ratu Agung, duaning ageng kelawaning alit kali agung, geng yasa, geng kodok, punika sampun. Sané mangkin banget nusul titiang niki Palungguh Cokor Déwa. Mangda pakayunan Palungguh Cokor Déwa ten lupa. Napi malih pangleres titiang ping kalih yasa keti ring sajeroning yadnya sampun mapandi anut kadi padéwasané sané katiga saking Ida Bhagawan. Sinten? Ledang kénakang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Ngantos sapunapi anak kali. Ampura titiang Ratu Agung. Bos melentés atur Radén titiang anu. Titiang patuh sumélia yai, adi wacana Cokor Déwa. Indiké puniki tan sandang pangan mangkin. Tan sakadi titiang, jeg rahina mangkin jagi roh titiang Ida Hyang Cokor Déwa nika. Lawa, lawa nung wiwih ring ayu. Yén amonto liun pangayah padampiang di jaba ngaturang ayah. Yén dinya lantas ada orta ané tuara pati, sinah di ayu kang panjang. Né ané ngranayang yang cacat. Makejang atur pamané mabuat. Nah, ané jani kéné. Paman Agung né jani utus gelah nyelehin kahananing cening putran gelah. Kéwala ingetang. Kéngkén jeban pamané, buka atur Paman Anom, apan suba padampiak panjaké ngayah dini di puri, apan tusing mabiayuhan panjaké. Ingetang unduk kéné. Orang Paman majalan. Dumugi kasidan majalan Paman. Man yadiastun tusing cening ngalih daging jaga, cutet iringang ka puri Paman, gelah Iya. Suba madan puput bebaosané, ya, bini Déwa Sumelia. Jani jalan. Ngiring beli ka puri. Sawiréh beli ané kacritayang udah linggih Ida Nagé Agung. Maksudnya jangan dulu Ida Nagé Agung, kita temu kena awas. Sini bang pesan untuk ini vaksin satu panjang. Tiang kalau tiang berjalan ke ini pasti itu mandi ini Ida Agung. Nah, kéngkén ja cara nuturang anak cerik pananya. Yén bantah samonto, suba masepel, suba mapunduh dini di bulan iya kok. Nang tegarang tek-tek. Ané suba-suba liwat, taén mirip bocor nih, nih, aku. Joté ampah kéto. Sawiréh di ampah, tongos sangkalan ring sajeroning kelakuan tengah kerayuan sangkat tua. Wéh, aduh sing man waktu ngené. Yén amonto sarat titah Ida Sang Prabu. Wéh, idian di mungkin. Bina paksi, bina paksa, cutet i déwék ngeres titiang pang sida yadnyan Ida Nagé Agung mamargiang. Pang sing ngaja ujar apekas, wah panusia, apa buin lakar gelar dulu langit bareng laku. Wih, Déwa Ratu. Dini di padukuhané Déwa Ratu Asri saja. Kaiter antuk dukané sané. Toyané pih Déwa Ratu ning saja. Katemu Sakadi Ida Sang Rama Déwa ritatkala Ida macecingak ring pasisir. Jani tu. Jani tular. Bengong cang ningalin. Gedéang rahasia. Makali sing tanya melo. Ai, sing ja kéto. Cang bengong, cang bengong lah. Apa bengong ci? Nolih tukad mih Déwa Ratu, yéné suluk. Ning. Mara busan cang meleb-meleban. Dadi rasa sing makita majeng. Yéh ning, yéh ning, yéh ning. Jeg yéh ning ngenortang ci. Suci. Tuh. Di telabah, agen yéh kutek. Oh, tuh sing yéh salah pergaulan adané tuh. Ini bisa salah pergaulan. Eh, didik bergaul ngajak nyatnya. Sing kutek yéh. Oh, cara jani ngawag nak ngentung plastik di jinjing, di tukad. Oh? Jinjing apa tukad ada? Tukad. Awak ngentung sampah plastik di tukad. Oh? Eh, sing nawang, ci. Sing nawang, ya? Ida Sang Angawé Ratu, ci. Ida Sang Angawé Ratu. Suba ané madan ité né. Oh? Suba ané madan telah program. Apa program? Uling di daerah maksudnya. Nah. Bang kawan. Bang kawan. Ada ané madan program batik. Batik? Oh, batik. Apa tuh? Di sini batik. Sini batik. Baju. Lain. Apa? Badung anti sampah plastik. Oh. Batik. Oké, di Badung, kawan, ci. Hah? Oké, di Badung. Hah? Dadi rasa, Ida Sang Angawé Ratu duur. Hah? Lah, ané madan program Sad Gerdih Loka. Ané madan Sad Gerdih Loka Bali. Puang sanci to, nangun Sad Gerdih Loka Bali. Oh, kamar. Lo sih, Mo. Ané madan Danu Gerdih. Oh. Melestarikan sumber air. Sumber air? Hah? Air menjadi kehidupan. Nah. Terus ibi ci ngujang utang anu di telabahé. No. No. Lapor janji bat jak besar ini. Gitu. Ci lapor ke besar? Oh. Cang, cang. Cepat, cepat, coy, lapor. Ya. Patuh di lapor. Tuh, sih, Bo. Awinan dong awan. Artinya, yéh né, Bo. Oh. Bergaul dengan nyatnya. Kalian udah. Yén luung pergaulan yéh né, pesengan luung akan cuman. Eh, cek luung, sih, Bo. Eh, di toples Tirta jero, di toples jero mangku, ci. Ngoyong. Oh? Oh. Amat dadi ketis bumi, ci. Usah, yo. Nyak, cocok. Berarti sing cocok bergaul jak nyanyar. Sing cocok bergaul jak nyanyar. Eh, mumpung utang nggih. Oh? Mumpung utang nggih. Betul? Ayo coba lu. Oh, nggih. Cang matakon ja, ci. Oh, nah. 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 Apa takon ci? Né ada tukad. Né ada tukad. Linggahné 10 méter. Oh, dauh tukadé ada katak. Oh, kéngkén carané katak liwatin pangidang ged di dangin tukad. Oh, sekali makecok katak, oh, setengah méter. Oh, bisa sih, Mas. Ada tukad. Linggahné seméter. Ya. Wah, pang duang aso. Adi bisa pang duang aso? Buin kecokan cepok setengah méter. Jani ditu tukadné seméter. Oh. Berarti kan pang duang aso. Eh, katak. Oh. Oh. Oh, jadi bisa ngeliat gitu. Katak. Katak. Oh, cara katak sih, cara katak. Oh, jani kecok setengah méter. Hah? Pang ke ditu. Hah? So, dua, duang aso. Ha, apa tuh? Di liu cuma dua, ingat cuma duang aso. Nah, gitu lah. Boleh, di. Boleh. Ada dia bisa nyawab. Benjap mana dia? Ah, dia bisa beli. Eh, coba lagi ya. Eh. Ibu Bali ya. Iya. Raja Daud dulu. Tepuk tangan dulu. Coba yang apa? Baru tuni dia mah ada ngajak ibu. Ah, iya. Oh, iya. Eh. Bu, ini, Bu. Kok kuda katak itu mengecok mengidang kali-kali pindah. Kamu. Dah. Betul itu, nggih. Wah, coba boleh, Mas, Bu. Mula bengi. Ini malah cocok ada madan sang angawan. Bener, bener. Cepok, Ji. Hah? Ada apa cepok? Hah? Ada kata. Cepok, ya, bisa. Cok. Ya. Begitu? Bisa, ya. Tidak mau belok, Ji. Tidak ada kata, tidak kecok, mikirnya. Bisa aja. Lu, lu, Ji, Jan. Nah, jangan sih lah. Nah. Lagi. Main dulu, main. Nih ada tukang. Oh. Linggah, ada semeter. Tadi patuh. Sing, lep, lep, lep. Nih ada tukang. Oh. Linggah, ada semeter. Semeter. Dangin tukang. Tadi patuh, bisa dangin tukang. Iya, anak tukang ada yang ada. Oh. Oh. Dauh tukang. Hah? Ada samping. Oh, samping nih. Oh, samping. Nah, samping. Nah. Sing kata. Kan kata. Ada samping. Samping. Oh. Dangin tukang. Hah? Ada padang. Kéngkén carané samping ning ngamah padang. Hah, halo. Halo, kéngkén. Makecung. Kadén sing kata. Samping. Semua yang samping. Besok sing ngulangi. Salah. Wéh, tanggung buka ada lé wincar. Wah, buka linggah dijo kadén tanggung sing tepuk, eh. Sing tepuk. Sing ada pelang belok kiri jangan terus sing ada. Ngelangi. Ngelangi buka dalam. Lu. Nah. Sing bisa ya, Pak. Oke. Nah, wak, baca. Wak, Ji. Wak. Ngoyong gitu. Jadi ngoyong. Nah, yuk udah. Yé, hana. Cang sing ngoréng ke layar. Ini beda nih. Nah, yuk udah. Ci, meresekan muluk-muluk. Lagi nak serem sampai udah ada ngoyong. Sampai bedak. Nah, jangan apa, cuma bisa itu di ruang. Nah. Jadi kan ada ané madan melestarikan bahasa Bali, gitu. Oh, nah. Oh, piye program ibu gitu. Ya. Kado izin mau bahasa Bali. Ya. Bahasa Indonesia, izin bahasa Bali, ya. Oke. Wéh. Yén air laut, apa bahasa Bali? Ya, kasih. Air sungai. Iya, bukan. Aqua. Aqua, aqua. Oh, iya, galon. Iya, galon. Iya, galon. Oh, merah. Air susu ibu. Iya, nyok. Jorok sih, eh. Ini apa balik? Jorok sih, no? Maksudnya? Eh, kemudian cuma sembahyang sana. Tunas aja terus mangkumu. Apa tunas? Bersih kebiak kawan, eh. Nah, tapi beci, eh. Apa? Jorok sih ngomong, ya, nyok. Iya, enak, lu. Nak mesti sensor. Iya, nyok. Iya. Sensor, eh. Hah? Ci sing nawang. Iya. Air susu ibu merupakan sumber kehidupan. Hah? Oh. Oh. Bang tawang ci, kénten nih Bapak Ibu nih. Makanya jagalah susu ibu. Ih. Lihat, lihat, lihat. Wah, jaga susu ibu. Makanya, nah. Ya sudah, anak. Sangkala, iya, air susu ibu nika merupakan sumber dari kehidupan. Benar, Beb. Niki, nggih, niki, Pak. Kehidupan anak dan bapaknya. Nggih, sederhana. Nggih, nggih. Dijaga, Beb. Itu untuk anak, air susu ibu. Oh. Itu khusus untuk anak. Dijang bapak nih. Ayo, ayo. Deh, deh. Jangan takon gengsi. Oh. Air susu ibu untuk anak nih. Benar. Bapaknya lah, Mimi. Wah, lah, Mimi. Jelas malah. Pidan kan Mimi ini menyusui. Hah? Bapan ci lah mémé. Lah, berarti mémén bapan ci menyusui mémén ci ya. Berarti Wadé, mémén mémén ci menyusui bapan ci ya. Oh, wadé. Lah, yang penting, Kak, kita ampun gelih. Air susu ibu merupakan sumber kehidupan. Muliakanlah air susu ibu. Eh, ci. Oh, tawang ci. Wéh, wéh, kok berapa dini no? Oké. Di alas anak so, di pedukuhan, alas raketan, eh. Lah, sing kangen sing deh. Coba. Dini iraga ngiring sapamargan Ida Dwagung sané mapesengan Raden Jaya Semara. Saking jagat Amertapura. Cek, Lir, cang héran cek dini. Apa héran, Ci? Sing Ida Dwagung kan sebah kayang ke ratu. Cang héran masih lah. Oh, aduh. Tumbén jani lah. Engkén? Tumbén jani engkén? Belum pekan semua rérén no. Oh, begitu? Tumbén jani. Bin kalah salah sekali. Lah, tuh saja. Berarti telung pekan marérén sing ada apa, entik-entikné tumbuh. Oh. Entik-entikné tumbuh. Raga jumah berkumpul. Sing ada bijak. Ini semua nanti. Lah tuh. Nih, ada nih, Bu, nih. Oh, oh. Tawang jani nih. Apa jani? Jani ini semua nih madan. Yén kembali ané madan seni tradisi budaya Bali nih. Oh. Apa nih yang ngeranang? Bener, nih yang ngeranang. Pemimpin nih. Pemimpin nih. Oh, berarti pemimpin apa? Pemimpin apa? Pemimpin jitu. Pemimpin jitu. Jitu, J I T U. J I T U, J. J, jeli menanggapi situasi, kondisi, dan toleransi. Ya, ini, ini, ini. Si, ya, oke. J I T U I. I, inisiatif, U, kerjani. Biapin am jagat kerjani. Sanang awerat ngelah ané madan inisiatif, kénkén carané. Saja bener. Pang terselenggara, nggih. J I T. T, tresna asih. Oh, cara jani ya. Yén sing mula ané madan saling tresna asih, saling kasih sayang. Sing idang. Tresna asih. Sangkal saling menyayangi itu adalah indah. Indah. Nggih, indah. Laki indah harus disayang. Sing kéto. Indah wong ngerti. Oh. J I T U, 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 U. Utsaha telalakmana. Diapin tuh ada makejang yang sing dasarin ban utsaha. Oh, sing tadi. Sing tadi. Yang malu. Oh. Jangan, eh. Boy, Ci. J I T U itu apa? Oh. Artinya bin bahasa Indonesia, bin bahasa Bali. Gitu, gitu, Ci. Campur-campur ceritanya. Oke. Kalau tidak bercampur sih itu. Bakso masih ci cara ngasanin rujak. Rujak ala-ala gitu kan, pasti misi asam manis. Oh. Nah, nah, ini. Aduh, Sa. Oh. Sokan ini saya jadi. Wah, ada tangkil ini. Nawang-nawang titiang Ratu, titiang para tadi sampun saya pun. Nawang-nawang titiang Ratu. Tugas ini buang. Titiang ini Palungguh Cokor Ratu, benar pamodanan Palungguh Ratu. Untuk sami mangkin bangun Ratu. Tapi saya mau Bilang ajahan, Sang Panji, mabesik suba liwat, tekéning sengker sané kapanca. Gelah, paparingan, punapi dadi nyanyi, sakadi getih warak lan liwat. Tondén prasida gelah nyanyi. Nah, suba ida bakal duka. Sampun jati jangkep sapunika, napi malih kayun Ratu? Ulam yadnya sampun sami, gedé warak sampun wénten. Burung terbang sampun dalem wénten. Napi? Yén buat ento saja, ibu gelahé apang beli nawang. Ida I Aji katur mangda rauh ring karyan. Sakéwala sing ada Ida rauh. Ento mawinan sebet kayun dané jero dukun. Ané jani, dané lantas ngaturang daging yadnya, timbul pesan gelahé. Ampura, nuwun. Yén kamanah antuk titiang, menawi Ida I Aji lali ring karyan dané jero dukun. Duaning Ida mikayunin yadnyan. Dados duka banget dané. Sané mangkin, terus ka puri. Ada buin besik, ané ngena gelah tusing nyidang tinggal. Indik, indik, tukang buruan. Jak tulak balikin. Kéné. Unduk ia ring lokal. Rasa baat gelah mawali ka puri. Yén sing iluh karunia ning. Gelah bakal berangkatan baos. Yén ing Badung, gelah mawali.